Ɖo nǔgbó ɖé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔ ɖé kan Jezu Klísu sín aga yi ɔ́, nǔ ɖé un sixú kɛ dó nú mi wɛ nyí ɖɔ jí ɖé, kanɖáyi wěwé tɔn ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ Jezu Klísu wá ayǐgba jí bó kú, bó fɔ́n. Bɔ ɖěe é fɔ́n gúdo ɔ́, é zán azǎn 40 ɖo ayǐkúngban jí kpó ahwanvú tɔn lɛ́ɛ kpó. Bɔ azǎn e gbɔn gúdo ɔ́, é ɖɔ nú yě ɖɔ yě ná kpé émí lɛ́ɛ ɖo Galilée, bɔ yě yi kpé ɖo fí ɔ́. Fí e yě kpé ɖe, é ɖo xó ɖɔ xá yě wɛ, bó dó wɛn ɖé lɛ́ɛ yě. Tɛn ɖě mɛ é ɖe ɔ́ bó ɖo xó ɖɔ xá yě ɔ́, fí énɛ́ wú ɔ́ wɛ é ɖɔ nú yě ɖɔ yě ní yi gbɛ ɔ́ mɛ, bó yi lá Wɛn Ɖagbe nú akɔta lɛ́ɛ bǐ ɖe, bó nya démɔn lɛ́ɛ, bó gbɔ azɔn nú mɛ lɛ́ɛ. Bɔ hwenu e ɖo Wɛn Ɖagbe lá ɔ́, nǔjíwǔ ɖé lɛ́ɛ ná nɔ jɛ xwedó yě ɖo fí ɖěbǔ ɖě é ylɔ́ nyǐkɔ émí lɛ́ɛ tɔn ɖe. Bɔ hwenu e é ɖo mɔ̌ ɖɔ nú yě ɔ́, é ɖɔ nú yě ɖɔ yě ná mɔ xúhlɔ́n yí hwenu e Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, é ná wá ta nú yě ɔ́. Hwenu e é ɖɔ xó lɛ́ɛ bǐ xwíí nú yě ɖó yě lɛ́ vɔ́ kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: A, ɖěe a ka kú bó fɔ́n din ɔ́, axɔ́súɖuto ɖě a ɖo ɖiɖɔ ɔ́, a ko zé wá ján nɛ́ a? É ɖɔ éeǒ. Azǎn e gbe axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́, mǐ ná byɔ́ mɛ ɔ́, azǎn ɔ́ Tɔ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ tunwun, émí lɛ́ kún tunwun ó. Mɛ̌ hlɔ̌nhlɔ́n Yɛsinsɛn tɔn ná wá jǐ yětɔn. Yě ní nɔ te kpɔ́n akpagbe Tɔ́ ɔ́ tɔn ɖě nyí Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́. Xó énɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ɖɔ xá yě ɖo Galilée. En bref, ɖěe é ɖɔ xó énɛ́ xá yě kpé ɔ́, afɔ tɔn bɛ́ gigo n'i kɔ́ mɛ jí. Bɔ yě ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Nǔ e ɖɔ un ɖe énɛ́ ɔ́, é ɖɔ mi ná mɔ do ná bó ná ba do ná lě, bó mɔ do ná xéɖéxéɖé ɔ́, é ɖo wěma Actes tɔn mɛ. Wěma mɛsɛ́dó lɛ́ɛ tɔn. Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta nukɔntɔn, xixa mɛ 6 dó jɛ 11 gɔ́. É ɖɔ tawun ɖo ɖě ko nyí xixa mɛ 8 gɔ́ ɖɔ, é ɖɔ mi ná mɔ xúhlɔ́n ɖo hwenu e Yɛsinsɛn Mawu tɔn ná wá jǐ mitɔn, bɔ mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce ɖo Jeluzalɛ́mu, ɖo Judía, ɖo Samalíi sín ayǐkúngban jí káká jɛ fí e gbɛ ɔ́ fó dó é. É ɖɔ ɖěe é ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpé ɔ́, yě zé e sín kɔ́ mɛ, bɔ akpɔkpɔ́ ɖíɖá ɛ, bɔ é ɖe dó. É ɖidó jǐnukúnsin mɛ. Verset 10. É ɖɔ ɖěe é ɖo yiyi wɛ, ahwanvú lɛ́ɛ jɛ jǐnukúnsin mɛ kpɔ́n jí, ɖɔ a, yiyi wɛ a lɛ́ ɖe mɔ̌ a? É ɖɔ ɖěe é ɖo mɔ̌ ɖɔ pɛ́ ɔ́, é ɖɔ wɛnsagun ɖě nyí gbɛtɔ́ ɖi súnnu we, ɖě dó awu wěwé we ɖé lɛ́ɛ, yě tɔ́n ɖo aɖusí amyɔ n'i ɖo jɔhɔn mɛ, ɖo jǐnukúnsin ɔ́ mɛ, bɔ yě ɖo ɖiɖɔ nú Galilée sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔ: Mi mɛ Galilée sín mɛ lɛ́ɛ, ani kpɔ́n mi ka ɖe nɛ́? Jezu Klísu Mawu ví ɔ́ kpɔ́n mi ɖe a? Ɖěe é ɖo yiyi ɖó bɔ mi ɖo mimɔ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n é ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá gbɛn, bɔ é ná fyán mi ɖi ajotɔ́ ɖɔhun. Donc lě e yě ɖɔ gbɔn bɔ é ɖe dó nɛ́, mais azɔn ɖě zɔ́n yě ɔ́ wɛ nyí nécessaire, wɛ nyí ɖɔ jí ɖé Wɛn Ɖagbe lílá ná tú kan nú mɛ lɛ́ɛ sín lɛ̌gba sín alɔ mɛ, ná tá hǐnhɔ́n nú mɛ ɖo ablu mɛ. Ní yě wá lɛn dó xwe jí, nyɛ ma sixú ɖɔ nǔ nyanya wɛ. Amɔ̌ é ma dó sɛ́n ɖɔ mi sɔ́ dó ɖu xwe ná. É ma nyí ɖɔ é exiger nú mɛ lɛ́ɛ, bó dó gbeta kɛ́n jí ɖɔ ɖěe un yi jǐ ɖó din ɔ́, xwe wɛ. É ma ɖɔ mɔ̌ nú yě. Azɔn wɛ bɔ é zɔ́n yě. Mi yi lá Wɛn Ɖagbe ce. Mi ylɔ́ nyǐkɔ ce ɖo fí ɖé hǐnhɔ́n ná tá. Nyǐkɔ ce ná hwlɛ́n mɛ lɛ́ɛ gán, bɔ un lɛ́ yi ɔ́, nǎ lɛ́ lɛ́ kɔ wá kplá mi sɔ́ yi tɛn e mɛ un bló ɖ'ayǐ nú mi ɔ́. Donc lě e nyí gbɔn kpanta ɖě ko nyí kɔ lɛ́ wá Jezu Klísu tɔn kpódó xwe e mi ɖo ɖiɖɔ ɔ́ kpó nɛ́. Xwe e ɖě mi ɖo ɖiɖɔ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ hɛn ná sɔ́ húzú xwe. Xwe ɖokpó gé wɛ yě manqué ɖo Bíblu mɛ, bɔ Mawu ɖe gbeta kɛ́n tó tɔn ɖɔ Izlayɛ́li ní ɖu wɛ nyí Paskwa, dǐndín wá yi, hwenu e è dín sín Ejípti wá yi Kanaan, bɔ è ɖɔ mi nɔ sɔ́ bó nɔ ɖu xwe e bó dó nɔ flín mì ná. Mais éxé wú ɔ́, é jɔ pɛ́pɛ́, bɔ Mawu ví lɛ́ɛ ɔ́, yě sixú sɔ́ húzú xwe, mais é ma nyí nǔ e Bíblu dó gbeta kɛ́n jí kɛ́ɖɛ́ ɖi xwe, mais hwenu azɔn tɔn wɛ, kpódó hwenu ɖě Jezu dó bye-bye nú ahwanvú lɛ́ɛ cóbó ná lɛ́ kɔ wá. Donc mɛ ce lɛ́ɛ, nǔ e ná kanbyɔ́ cóbó ná fó wɛ ɖɔ jí ɖé, azɔn énɛ́ ɖě Jezu zɔ́n mɛ lɛ́ɛ cóbó ɖe dó ɔ́, azɔn ɔ́ wa a ɖe a? Gbɛ towe ɖo Wɛn Ɖagbe lá wɛ a? Ɖěe ɖɔ mǐ ní lá Wɛn Ɖagbe ɔ́, bɔ mǐ ná hɛn dan alɔ mɛ, bó ná gbɔn hɔn kléklé jí, bó ná nya démɔn lɛ́ɛ, bó ná dó gbe nkɔnkɔ. É ɖɔ ɖěe ɖɔ mɔ̌ nú ahwanvú lɛ́ɛ, ahwanvú lɛ́ɛ yi bó jɛ Wɛn Ɖagbe ɔ́ lá jí, bɔ nǔjíwǔ bɛ́ jijɛ jí. Hwɛ gbɛ towe nɔ lá Wɛn Ɖagbe a? Nu towe nɔ lá Wɛn Ɖagbe a? Caractère towe ɔ́, é nɔ lá Wɛn Ɖagbe e Jezu ɖɔ ɖo gbe énɛ́ gbe ɔ́ a? Abǐ a jó Wɛn Ɖagbe ɔ́ dó, bó gbɔ bó gɔ́ nú xwe ɔ́ kɛ́ɖɛ́? Ɖó ɖěe ɖo xwe ɖɔ égbé din, nǔ gěgé wɛ ná jɔ égbé din. Mɛɖé ná byɔ́ bar mɛ égbé din. Mɔ̌ Jezu ɖɔ ɖo fí a? Mɛɖé ná yi tɔ́n ɖo chambre mɛ. Mɔ̌ wɛ Jezu ɖɔ fí a? Mɛɖé ná yi tɔ́n ɖo plage. Mɔ̌ é ɖɔ ɖo Actes 1 ɔ́ mɛ a? Verset 6 wá yi 11 ɔ́ mɛ a? Nǔ e Mawuxó ɖɔ ɔ́, ní mǐ respecter ɔ́, ní Jezu lɛ́ kɔ wá, mǐ ná ɖu axɔ́sú xá ɛ. Mais ní mǐ zé dó kɛ́n ɖokpó, bó wá nɔ ba plaisir agbaza tɔn mɛ yǎyá, é ná wá vɛ́ wǔ ɖo gbe ɔ́ gbe, ɖó xó ɔ́ wɛ è nǎ dó dó hwɛ nú mɛ e kú kpó mɛ e ɖo gbɛ kpó lɛ́ɛ. Wɛ zɔ́n ɖo jɔmɛ Klísu tɔn mɛ ɔ́, nǎ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖé, é ma nyí xwe. Mais hwenu commission, mission ɖaxó ɖé tɔn wɛ, nǎ dó ɖó anǐ dɔn sín ale dó axɔ́súɖuto Mawu tɔn mɛ. Jɔmɛ Klísu tɔn ní kɔn dó mi jí, mi mɛ e se xó ɔ́, bó sɔ́ ɖó zǐnzán mɛ lɛ́ɛ. Mi ná nyí bénédiction, bɔ hwe ɖěbǔ ɖé Jezu ná lɛ́ kɔ wá, nyɛ kpó mi kpó mǐ ná ɖu axɔ́sú wɛ. Jezu ní dó nú mi. Sois béni. Shalom.